Pol kare kiwaco ni latela myero obed lanyut i jamine weng ma timo. Ma naka yang kiye won kom wa wanongo ni goro tye bot won kom. En otelo lwak ma waketo iye ni kome cani, oketo dok macalo me telo mone. An atamo en ni lanyut marac ma omyero pe kimedde kwede. I ajol in Lakwec TV, kun nongo an ladit Ben ki yubwa me Kikweda pud watye ka medde ki kwed ma megwa i Koc Goma Town Council. Dong pi wange, neno watye ka kemme tutwalle ki wat ma tye i kin kancil ki lukin gang. Awinyo bene ni dul pa bulu mogo bene gugwarre ma nongo gibyeko ni kipungo wi jagi i ot, gucito guturo kor pulu guketo woko weng, ni dano pe kiromo tweyone i buc i ot ma nongo gin gitye. Ento lacen lacen gucito gunongo ni jago pe kipungo wi ot kong giweko okato ka kipungo wiye. Ci bene ki kiniga, lwak okwanyo cik i cinggi ci gucito guloro woko doggola pa won kom me adek me taun kancil man. Ka in iwoto i kin gang iwinyo lok me kwo bed tye tur wa ka ma myero kiring kidok iye pe. Lawor aneno ki wangi tye ka pwoto lukwo gwanna. Lukin gang dong gumako cik ki cingi ma wan bene watye ka dongo dur bot dictrict ne ka nwoya tye makwo wamito neno ni dictrict obino gutimo gin mo i lok eni. Ma naka yang kiye won kom wa wanongo ni goro tye bot won kom. Pingo ma naka yang kiyero wa, kiyero en wayere ki cwinywa acel ki miti bene. Wa i cabo ni wan mon peya wa opuce ke lok, be peya oguro wa. Ka oguro mon mukene ci an pe awinyo. Pekkiwa ma wan wanongo i dye cukwa aye tye pekki me cilo. Watye ki yugi i wi piri ma wan ka watiyo ki i dye cuk ci wakelo ka ma pwoyo wagwok iye yugi tye marac adada. Waloko iye kare malac, pe tye kit alokaloka mo. Watute macalo wan komiti me cuk, watute wabino wayweyo, waguro yugi, wawango, ento kare ki kare nongo yugi tye ka din ma bene dong kerowa gik ka kenyu. Ki dong me aryo, ka kot tye ka cwer, kwoti matino tino nongo tye ka mol odi ma nongo dong tye ki i ngeye eno ki i dog yugi-ni enoni. Nongo kwoti dong mol ma joni enoni guloro dog ot-to. Tye dog ot acel mo ma nongo dong tye ocikke ki wi pito enoni, kom bedo pe gitiyo ki dog ot enoni pi lworo cilo me yugi. Pe amito waco calo alwor. Ka nongo wagam lok enoni, wan kiti ki loro sub county onyo kiti ki loro opic. Kiti pe ki loro opic, wan watye ki pekki. Pe wangeyo ka loro opic-ci gwok ceng mo biyabiwa doggola. Pingo ni ka ni kiti opic bene twolo, ee eni nongo opic pe twolo? Nongo opic tye twolo. Ento ni alokaloka mo peke. Kono ki loro nyo kono pe ki loro, wan macalo mon cuk onyo wan macalo lucat me koc goma wabedo ki pekki enoni. Nyo ni wan pe wangeyo dong alokaloka me ma obibino botwa. Kono olorre-ni obikelo alokaloka, onyo kono olorre ku obikelo alokaloka, wan dong pud watye i dyere. Meno aye pekki ma wan wacano i cuk kany, wakok iye kare malac, ento alokaloka mo dong peke. Watye ki peko wan mon, komiti kec tye matek ma myero en owot i kin gang wek onen kit ma dano tye ka pwodde kwede i kin gang, ocit bot NGO mo obin okony lugoro kene man ma kec obineko otwo i tok ot ca. Kikelo wunga, kikelo mucele. Wawinyo jo ma komgi yot ene gitye ka gamone, jo ma woto ne ngwengwet ene gitye ka gamone. Bedo nining? Won kom me adek an aber atamo ni nen calo opice tye cokke. Opice tye i ngetwa kany, nen calo opic me bar eno ba, en aye opice. Dong pe angeyo tela ma wan waketo iye ni wan waketo me telo lwak. Ento telo lwak ma waketo iye ni kome cani, oketo dok macalo me telo mone. Pe maro lwakke, pe maro lwakke, man acako ki won kom me adek, pe maro lwakke. Won kom me adek tye ki apokapoka me pati, apokapoka me pati tye matek i kwone ma ka in itye la UPC nyo itye la DP in macalo in la movement dong pe iloko kwede bene ka icito i opic pe konyi, wan wabitime nining ka kony mo peke? Ma an atamo ni goro tye ba. Goro tye ka mo. Pol kare kiwacci latela myero obed lanyut i jamine weng ma timo. Gin dong gitye ka waco ni meno ka ngat mo odeno banya ni ce ogalle kwede myero ci pung ode. Gitye ka waco ni ka odaa, ka mon nyek ma gudaa i kingi myero gin gutim gucit gupung otgi. Kombeddi won kom macalo won kom me adek wek kong olwong bulu, oket bulu piny, bulu odoko lukwor. Ka in iwoto i kin gang iwinyo lok me kwo bed tye tur wa ka ma myero kiring kidok iye pe. Lawo aneno ki wangi tye ka pwoto lukwor gwanna. Lukin gang dong bumako cik ki cingi pien jo ma myero gikumaning dano ni waduku kany waduku kany dong pe. Dano weng dong tye ata. Kombeddi bulu tye ka timo tim maraco ki yabo wi mon, ki mako mon i yo, ki goyo dano ento pe kati kwede. Kwo onya i Kojgoma Town Council. Ci tika wan watye ki nwoya makwo? Wan mono pe dong watye ka bedo i lobo kany i alii? Ngat man dong pe ceng ocako timo ginne mo ma iye mito. Wan wamito lutelo ma giguro lwaki, gitito program pa gamente ma tye i kacokke ma nongo kiyubo. Kete ka i cuk, ento pe ikwor kong min ngati to ka in dong icito ka lok i wi lyelle. An atamo eno pe kakare. Ka i wi lyel ci gingeyo bwaro, bwaro matek adada i wi lyel ki bwaro. Ento ka nongo kite nen won kom wa ka nongo ni dano pe oto ko, nongo ibibwaro bwaro nga? Bene wi lyel ma gicito iye ni bene nongo wi lyel ma nongo kong ineno ngat eni cwinye nongo kong olo olo. Ka ni lyel pa jo oti nyo jo ma nongo cinggi pe dyak, ngat a o i wi lyel-li pe. Dano myero opwony kite kitelo ki dano. Omiyo kite omiyo dano pe guniang kite kicako ki pungo opic me acel dok okobo kede opic me aryo ngat a romo tito tyen lokke madii pe pien ka mo ma kiguro dano kiminigi ripot iye bene peke. Dano tye ka bedo to whom it may concern. Man wan kibiketo nyingwa i kiketo dwanwa i redio diki mako en winyo we kelo mone lamone maro mone ma pe tuko tung laditte maro mone dong ka adwoko bot jago an bene pud apa angeyo wa jago ni pe angeyo wa jago ni program mo ma kiniangi kede i sub county i town council ni peke wele mogo ma donyo i town council kany kilwongo dano ka kigwelo ka inge leb muno ma leb muno mucwiny en aye kiteri in dong ibedo ka lok calo wai pud wayero lutela makwiri. Dong kare wan oyero gin ma wan wangeyo. An atamo en ni lanyut marac ma omyero pe kimedde kede daki cik omyero otim ticce i lok eni. Pingo ye dong ocakke ko? Wan peya waniang i kom joni. Joni mono kiyerogi pingo? Kiyerogi me bedo opici ken, kadi kiyerogi me konyo lwak en ma wan oyerogi-ni. Dong odong mwaka adek keken ku, mwaka adek bene dong culo kwir kacakke. Ber tutwal in me cako lubowa wa ki i dul nyutwa me acel. Wan wakelo botwu tele ma obedo tye i Town Council me Koc Goma, ma Council me adek gumoko tamgi lumuku ka gucito guloro woko opic pa Town Clerk. Ci yo nge bene lacen lwak me kin gang gin gumoko tamgi kun gumako cik ki cinggi ci gin bene gucito guloro woko opici pa won kom me adek ma omiyo kit ma kicweyo kwede ot man, Town Council me Koc Goma kulu pe otiyo pi cabit makato acel. I kare ma lutela me distrik man guneno ni tim man dong odoko rac tutwal, won kom me abic kacel ki kao me distrik man gin gubedo piny i kit me riyo tal. Gin ma dong okate ki i kacokke man aye ni kancil gutiyo ki twero mukato lacu ma kun nongo cik pe cimo. Cucut bene kao kacel ki won kom me abic kacel ki lutela mapat pat i tela me local government gibedo tye kun gumiyo tam, kun tam mukate lumuku aye ni kancil man kacel ki won komgi me adek mitte tutwal ni omiti kimi kony me pwonnye botgi wek gin gunge kit me doro opici ma meggi kacel ki kit ka ma nongo tela kacel ki twero ma meggi gik iye. Wii bene pe owil i subscribing i channel ma megwa, mar tic ma megwa ki dong tam ma megi bene wek wange piny ka kenyo. Man aye bene kit ma tam ma megi kato kwede bot kaka ma megi. Dong an calo ladit diben, dok wa i nino ma lacen kun nongo wakelli ki kweda mapat ki man.